Би Сэндэмэ Жаргаловна гэжэ нэрэтэйб. Агын хойно долоо модо газарта, Үлзытэ нютагта тоонтотойб. Тиигээд мүнөө «Толон» һониной шэнэ челлендж гээшые эхилхэдэ хабаадажа байнаб. Эхин шатын класста һуража байхадаа нэгэ хэды шүлэг сээжэлдэһэнээ һэргээн гэхэдээ, мүнөө һөөргөө хэлэжэ шададаг болошоод байдагби. Иван Андреевич Крыловой басни. «Турлаа гүнэгэн хоёр». Хаанаһаашье бурхан эльгээ юм, хэһэгсэр турлаабта. Хасуурин һалаада турлаа гаража һуугаад, эдеэлхэ хүсэлэнтэй үлэдэхэн байтараа, элдэбээр бодолгото болобо сээрээ зуугаад. Гэнтэ сээрээ үнэгые зогсообо, үнэгэн сээрынь хараба, үнэгэн сээртэнь обтобо. Үндэр хасуурда һэмээхэнээр маряан дүтэлжэ, һүбэлээ шарбан турлаагые гэтэнхи тайхадаш, һүрэхэй гоёор хэлэбэ, амяа адаран байхадаш: «Яагай һайхан гээшэбши, амараг? Юун гэһэн нюдэд бэ? Хэды гоё үдэд бэ? Үнгэ һайхан хадаа дуулахадааш юрэн байгаа ёһотойш. Үгы ердөө, шимнай шубуудаймнай хаан байхаар бшууш». Магтаал уряалһаа турлаагай толгой эрижэ, маша баярлаһандаа амисхалынь хаагдажа, үнэгэн абгайн уран магтаалда хүхеэд, үгы үгы хоолойгоороо хаагалажа эхилбэ. Сээрынь унажа, мэхэ тэрэниие онтолбо. Олоо хадаа олоод, эдеэд орхихогүй, мэргэшэнэй гарта ороол даа тиигэжэ.